Siyakhuleka kwesakho Ngululu, siyakhuleka kwesakho Mangethe. Nampa abantu abakho babuthene bonke ubuthwakazi buthe gwaqa kusuka kuGwembe kuya kuLimpopo phansi kwelamavende ababilo labasarwa phansi kwelasekhezi amakhalanga khona le kutiti elubane enkayi komnyama bambile bonke babuthene phansi khona ekulozweni bathi helish muzwile tshwani abesitshaweni bonke babuthene Ngululu sizothi gwaqa sizophumza sikhuleka sikwelakho ixhiba sithi wena mzilikazi kamatshobana umangethekalanga umkhatshwa kwazimangele okhatshwa ngezindezane izinyawo ezabafitshazanyana untshintshintshikanyana endaba utshutshika ekanjo wenyathelwa kanti ezabade ziyanyathelwa ezabade kutshaka senzanga khona ezabade kusidekalanga inkubela abayihlabe ngamancomo ivuthela imnyama ngomlomo ethetha nyembezi zamadoda inkomo ethe yabhodla heluleka utshani bude busemakalikhali bothi umakanya kutshaya kuye kuthiwa ngemithi yamadoda wena wathi isizwe sakomthakazi ngamakhanda emkhonto lezinti zamadoda wakho ubuthwakazi izinyani lesilo sohlanga thina benyatha ompondo zimakopela ithabe embhuba idlodle nophapha ekhanda sebeseke amatshobana onodla abantu lwasebezelwa dlala fohloza olukutshela ukuhlifisa ngezinyawo mthwakazi kandaba yina bakamalindela abehla ngesilisi kamalindela yina bakankhululu inyatha emnyama yakithi thina onduku zibomvu ondlela zimhlophe inyatha emnyama yakithi kwamalindela indlovu yangena ulwandle luphithizela akaze kwenzakala lutho isilwane sabhoka ehlathini kwathithitheka umuhlwa ingwenye edala ezintabeni ephila ngamatshe onkomokazi yalile yabhonsa izalukwazi alilizela zagezisa iziganu sithi bayethe bulawayo omuhle bayethe lina bakamthakazi bayethe bakamgululu bayethe lina bakamatshabana kutsho mina obhethwa kwethuka umthembo ozithembayo ukujabhadwa kwendakasala umakulele enkakha umthi umaqama umzansi umhlobo othandwa yinkosi mphuma phansi alupani esitokolami zedandanta kodoqa ithiphi kuthipha amadada amaduna konanda zibe ziyatshiya amabhanga kozoba ethi ziphe zakhe induku komtshaza fistikisa amakhasi kozala umfana uzihluzibeka amathambo uzala inkazana wakhe isibaya kositha ugatsho kosixotsha indlala kofuka mvunda nasi izinja komtakatha bhodi uyakhuza kosikafundoda ukudla kwemsebenzini kosizama behlaka inqola yomnyanga iyabelo walapha ngiyakhona halakatsha.